Үс сыллааҕыта эдэр предприниматель Снежана Варламова баанньык арыйар туһунан социальнай ис хоһоонноох бырайыагын нэһилиэк баһылыга Егор Иннокентьевич биһирээн, ититии ситимин, тымныы боппуруоһун быһаарыахпыт диэбититтэн кынаттанан, араас хайысхалаах граннары үөрэтэр, көрдүүр түбүгэр түспүтэ. Уонна дьолго ыччат министерствотын ыытар күрэҕэр таба тайанан, ыра санаатын олоххо киллэрдэ. Бу объекпытыгар администратор сирэ баар, үчүгэйдик дьоно киирэннэр үчүгэй культурно таҕыстарын туттаран, тас таҕыстан туттараллар. Раздевалкаҕа киирэн ньыктанан баран моечнай баар бу, көрөргүт курдук, 14 миэстэлээх, парной бар, сэттэ киһи киирэригэр расчеттаммыт. Онно дьоҥҥо удобнай буолар гына туалеттаахпыт, санузел. Онно душ бар, онно ол русская бочка диэн үчүгэй, ну, для любителей холодной воды, да, после парилки киирэннэр таханар куттуохтарын сөп. Икки администратордаахпын, икки банщиктаахпын, ол аата түөрт үлэ миэстэтин таһардым. Нэдиэлэ анараа эрэ өттүгэр улуус киинигэр арыллыбыт баанньык дьиэтигэр киирдэххэ, тута сибиэһэй мас дыргыл сыта саба биэрэр. Барыта уурбут, туппут курдук, чахчы да дьон туһугар анаммыта харахха быраҕыллар. Тутуу сүрүн үлэтигэр бастыҥ сүбэһитинэн аҕабын ааттыыбын. Маны сэргэ кэргэним, аймахтарым, олохтоох тутуу биригээдэлэрэ күүс-көмө буоллулар диэн хаһаайка махтана кэпсиир. Төһө кыалларынан бу дьиэ куорабын игин антисептиктарынан аналлаах антисептиктарынан үс хос сотоон да бу маһы үйэтитээрибин ди онно лаахтаатыбыт бу вагонкалар имбарстина барта 200 хос база лаахтар аха оннуттан эһиил сыя баайа да косметический ремонт надо бир киһи бөҕөргөтө көрөһөр даҕана үйлээх булаты буоллаҕа дии. Баанньык нэдиэлэ алта күнүгэр үлэлиир. Үлэ чааһа эмиэ дьон-сэргэ бириэмэтин учуоттаан оҥоһуллубут. Инникитин да Снежана бу салааны кэҥэтэр, сайыннарар бүччүм санаалара олоххо киирэ турдунар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.